Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 3 tarík November 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé beci nuksan hádde duniyar mazé eçé musolman. Etolla fottí zonottú kéyal rakón sa, cahe cukkurbare foro, ya bicibbare foro, fottí thaime thaime nomaz foro. Sóida uggúat zodi Filistinor maincólla dhakile, Allaré hoile, ar uggúar mazé Rohingya musolman ziín Rohingya fouj ókkol asé, ítaralla hoiyó. Dua sóida asé. Fottí rakator mazé dua dua sóida asé de. Uggúar bútore Filistinor musolmanolla hoiba, fura duniyar musolmanolla hoiba, Allattú magiba, ya Allah, tui musolmanore rahmot gor, kuffar ókkolore dóngco gor. Allattú maiggó. Musolmanore beci gorí kuwot de, iín Allattú maiggó. Tuáñra perecani goródde halotor uore, mani tuáñra ki tuáñra sinta gorór, enke marer, enke marer, nomazot mazé, duat mazé no magódde óile, enke marer ottá aái zaibói goi. Enke maredde, enke maredde, dua gorí, dua gorí hí muke no, nomaz foitto boile, nomazor bútore, nomazor baáre, iya magiba, iba magódde dua, ubate sinta goródde, sinta de dua bec kom, tahakid goijjó gom gorí. Beci zoruri óiye de, Shem Prenir Mraobayor mazé tin parte maramari gorér aziya 5-6 din foijjonto. Age hoilam de Borma hókumote zaga eri di, eri di aizar goi. Ya, onora yar 6 mac 1 bosór age hoilam de hotá iín no fúno dóilio, yián fúno zaga eri di, eri di aizar goi de yián. Toi zaga eri di, eri di hoódde, zarálla ettefak zendilla óiye héndilla ari. Maincé ót gorí failló no gorér, hunikiye osé noóile ya bezzoti óiyum, éilla uggúa báfer. Toi mogor iín mor zeddúr báfa asé, héddur mazé mui lofom de. TNLA, AA, MNDA hoódde, héndilla tinnúa sairgúa guruf miliyóre, Shem Preni Mraobai, hoçé Arkanor matáttu Shem Prenir lac urinti, toi beci maramari gorér en hoóra. Toi hoódde acíwa ke military gáñthi mari diye, fulicor gáñthi, military gáñthi, Shem Prenir mazé. Ek parte hoódde 80wa maijjí, arek parte hoódde 40wa maijjí, arek parte hoódde 25wa maijjí añára. Mane, toi ar uggúa DLF, DPLF hoódde yá uggúa part, íbaye hoódde añáro mariyóre añárar intu aiyér. Toi ki Shem Prenir intu hítara mariyóre aiyér. Toi ítara tin part join óiye de hétalla, ítara zobordos. Arkanor e matá no ya. Arkanor bútore yó no, o matát marer en hoódde. Lekin eçé bekkín dol óiyore marer en hoódde, zar zar saidottú tete tara azad gorí aiyér en hoódde. Toi eçé tuthule military nai, dase, hono Bormar hókumot nai, sorkar nai, military yó nai, fulic ó nai, hono kessú nai. Ehón Shem Prenir mazé ar dase aró beci zagar mazé dase ítara zeçé zeçé giya goijjé héçe, intu alok ói aigiyói. Mari félaiye, tara beci saman ókkol dase ítara faiyé yó, gáñthi gáñthi aijjé din. Toi gáñthir mazé bonduk asé, maribar ezazot nai. Manúic mori zargói, military, fulic mori zargói. Ar maitto hoiyé de party nalok. Endilla endilla hodún tarar bútore kocmokoc ói. Beci maincóre dase tara mariyóre, zaga ókkol sira gorí félaiye. Ítara hoódde añára yiánoré sira gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Ar keu bahar surot kobza goijjé de yián sóiyi, Borma sorkare buottí bum loiyóre maramari gorér en hoór. Hóde bum marer en hoór. Yar bade zaiyóre maramari beci óiye de 4-5 din, 6 din fán. Étalla Cainaye híinore cover gorér. Hóde endilla ziranor mazé endilla maramari ónan gom no. Tuáñra kintu tuáñra sobor goríyore, milamici goríyore goró. Cainaye dase cis yiánore tuli der en hoór. Toi Cainaye cis yiánore tuli dewar fóti fóti Bormaye ki gorér? Zaiyóre ítarar zeçé zeçé asé eçé bum marer goi, pelin loi, helicopter loi, zaga ekkán sira gorer dile bum marer goi. Iínore nozor andaz goró. Iínore nozor andaz goró. Keén? 2020-r 19-or mazé Rohingyare maijjé de 18-19, inor mazé Rohingyare maijjé de helikoptar ókkole. Turaingor mazé bañc kaitto, gas kaitto giyé de hodún manúic tula tula gorí félaiye. Taraingot. Kéte guñçat boói táikke, ál sóor, gattala boói táikke, hítare mariyóre tin fálda goijjé. Helikoptar ye marer, noóile gáñthitti marer. Buijjó, gáñthitti. Híkate híkate, noóile sekkengotte intu intu marer. Hoçé Rohingyare. Toi bossá bori bori tula tula gorí gorí ore ana foijjé. Taraingot maijjé de inore 20-50 zon manúic, ítara baáre neliyóre bañc bañdedde, bañc kaçi bañc bañdedde. Unte oda hotá, ekka bori ikkattú, ikkattú mikká helikoptar ekkán aiyóre, durun, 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 durun mari. Ki goijjé? Nissú nabud gorí diyé. Hozon manúic baiccé, baki ginore bossá bori ana foijjé. Iín nozor andaz goró. Aijja eçé Cemreni, Murad bái hoódde, eçé Rakhine Renir matá loiyóre, dase, endilla gorí duwá tinnúa appuye marer, híntu zaga eri diya zargói. Hodúne hoódde 80 maijjí, 80 gáti maijjí añára, military gáti, fulicor gáti. Ar hodúne zar zar elakat zin zin foijjí 40 maijjí, ar hodúne hoódde 25 maijjí, ar hodúne hoódde 15 maijjí, 10 maijjí. Ar fottí fottí marat táikki, en hoór. Edún sása manola, giyaola hodún manúic, mane, sorkar, endilla uggúa powershali sorkar, edún sása man asé ítarattú, maribálla hoto dóilla asé, sailé ekbar mazé mariyóre fúrai félai fare, no marer. Kiyá mari fúrai félai farer en hoódde, ín hodún zool zaga, ín hodún zool zaga. Tin borat zool, ek borat cóor, Arkanor, ar fottí zaga zagar mazé. Tin borat zool, ek borat cóor. Toi Cemrir mazé yó héndilla. Borma agagurar mazé beci issá héndilla. Tin borat zool, yar dui borat zool, ek borat cóor. Basi basi mari faror. Toi no mariyóre Rohingyare maille thiki thiki siri siri fore. Tuáñra ín age lota hoiyó, zainnó yó. Tuáñra Borma koum, Mog koum, Ceng koum, inor marodde no forodde. No forodde. Noiyó maror. Sailé héçe uggúa uggúa ekkán helikoptar loi zaiyóre mazé mazé manúic lamai diyóre ítarare háñzai félai faror. Manúic lamai di, urai di, urai di. Manúic urile helikoptar loi lamai di faredde no né? Háñzai félai faror. Ehe, no lamer. Toi ek ek zonor ek ek dóilla hotá héçe bútore ítara hoór eriya, ek ek dóilla plan ókkol. Fottí din de asé, mootor hóbor ókkol, military edún maijjé, fulic edún maijjé, endilla hoói hoói aiyér. Mor kéyale, mor andazor mazé misá hotár dóilla adde. Óite fare 10% to 20%, 20 fisót, 10 fisót percentage óit fare, baki misá hotá. Endilla kene óibo? Rohingyare maille de thiki fore, gussó udda tula tula ói zagói, feñçai aní dofon gora fore. Eprilor 3 tarík en hoil de, ene, 2019ot 20t, Eprilor 3 talak en hoil manúic uggúa, bura manúic uggúa, onora ot faiyó de. Te eçe thaim ibar mazé onora netor mazé faiba Eprilor 3 tarík ki goijjé din. Te hé ottót mazé héçe mariyóre héng gorí faijjé de, Borma sorkar, ibá aijja hoçé gelgói? Ibá te helikoptar asé, plane asé, átiyar asé, hoçé gelgói? Iín beggúnottú buzá zadde, zaga eri di, eri di aiyédde. Zaga ítarare di di aiyédde, eri di aiyédde no, zaga ítarare di aiyédde. Búçur gorí gilé goi mottor, ar dóilla ói zagói mamala, zaga. Zar zar zaga taré eri di di, eri di di aiyédde, mor andazor mazé mukammal héndilla ladde. Mukammal héndilla ladde. Baki onora ei kucíc goró, ze foijjonto óriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.